Dom Virgílio hatete, dada bandeira Palestina iha Timor-Leste nu'udar solidariedade ida ba povu Palestina nia sofrimentu. Tinan ida-ne'e, Prezidénsia Repúblika uza Dili International Marathon nu'udar meiu ida hodi hatudu solidariedade ba povu Palestina ne'ebé sofre tinan naruk nia laran tanba funu. Prezidénsia Repúblika mós permite atu atleta sira uza símbolu palestinianu no dada bandeira Palestina iha Palásiu. Aktu ida-ne'e hetan mós apoiu husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, nu'udar líder Igreja Katólika lokál. Ida-ne'e jestu ida ne'ebé ohin loron ita haree katak mundu tomak manifesta sira-nia nu'udar ema. Ita la haree ba sira-nia polítika, ita haree kona-ba ema ne'ebé terus. Tinan tolu ikus desde 2023 to'o mai agora, ita haree ba iha Palestina, Gaza, rai ida ne'ebé tanba de'it ema balun ninia la gosta mal odi, ema ki'ik sira mak terus mate mohu iha situasaun ida hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e bolu mós ita nu'udar ema. Entaun ita sente nu'udar ema ne'e, toka ita-nia fuan atu ita mós labele taka matan. Ida-ne'e maneira ida ita hasa'e mós ita-nia lian ba iha mundu. Atu nune'e husu ba iha sira ne'ebé halo desizaun atu hatene respeita, fó ba iha rai ki'ik ida-ne'e nian. I liuliu agora daudaun mós ita haree vontade nasaun boot rua, Hamas ho Palestina, komesa, Israel komesa daudaun enkontru. Ohin, por ezemplu, enkontru ne'e, sira komesa fó ona atu iha cessar do fogo, ba situasaun ida-ne'e. Ne'e esperansa. Entaun, no ita-nia jestu sira-ne'e hotu hodi manifesta nafatin ita-nia solidariedade atu dehan ba iha mundu, dehan liuliu ba iha nasaun sira ne'ebé kompeténsia atu dehan katak para ona funu tanba rai ida-ne'e terus barak liu ona. Tanba ita haree foin daudaun notísia, 67 e tal mil pessoas ne'ebé mate, seidauk to'o ona sira ne'ebé terus, sira boot oin. Ne'e hotu hatudu mai ita katak nu'udar ema, satán nu'udar sarani, ita iha fuan ida-ne'e atu hatene mós partilla ema seluk nia terus. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, dada bandeira Palestina hanesan jestu solidariedade ba povu Palestina. Interese Estadu ninian, povu Timor-Leste nian ne'ebé ke solidariza luta povu Palestina nian iha tinan barak. Hamutuk ho dezempeñu autoridade Palestina ninian uluk. Ita-nia solidariedade, maibé ita labele tama liu kedas ba laran. Tanba ita to'o de'it nivel ida solidariza sira-nia direitu ba autodeterminasaun, hanesan uluk 75 ita mós luta ba direitu autodeterminasaun. Ita fó mós mensajen katak ami solidariza ho povu Palestina ba direitu autodeterminasaun. Maibé ita la fó apoiu, ita la solidariza ho atividade sira ne'ebé ke terrorizmu ninian. Ita la apoiu ba Hamas, organizasaun ida ne'ebé ke organizasaun mundiál ONU ho país hotu-hotu iha mundu konsidera hanesan organizasaun terrorista. Ita mós la ne'ebé ke terrorista, ne'ebé ke mós la rekoñese Estadu soberanu ida hanesan Israel, povu Israel. Ita la solidariza ba sira. Eventu Dili International Marathon tinan ida-ne'e ho nia tema Run for Palestine, hodi defende rezolusaun pasífika sira no hasa'e konsiénsia kona-ba situasaun susar povu Palestina nian, no mós festeja Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Aderto Ximenes, Juliana Maria, GMN.